Bon apremidi tou bann internot ki pe swiv nou lor bann rezo sosio. Bon apremidi osi tou nou bann kamarad ki dan Losean Indien, ainsi que la diaspora mauricienne ki pe swiv nou de letranze. Mersi e bienveni ankor enn fwa dan lemision Ki Nouvo Moris, kot zordi lindi 21 out, mwa, Ashwin Goudaye, mo pe akeyir ou pou enn nouvel emision. E pou le tem de se swar, kouma tou dimoun kone, se enn tipe le talk of the town. Ena boukou bann rasanbleman politik, sirtou de laklas de lopozision, boukou bann meeting, boukou de, nou kapav dir lamarmit politik li an ebilision, kwake nou kapav mem dir li konstaman an ebilision depi 2019, parski lezeleksion mem ti konteste, finn ena bann petision e enn seri bann evennman ki'nn fer, ki'nn ansene, Covid, konfinnman, le manifestasion de bann sindikalis, Wakasho, ena enn seri evennman ki'nn fer ki ena enn form de zestasion kontiniel. E donk, dan se ka, zordi, nou pou abord enn tipe laspe politik, nou pou get enn tipe ki proze politik e me osi ekolozik, parski fode pa nou bliye ki an 2020, nou finn viv le crash du Wakasho, ki finn enn mare nwar, ki touzour, nou kapav dir, li kouma enn stamp ki finn vreman tous lasosiete, pa zis nou lakot, me li finn afekte tou lavi de bann Morisien. Donk, zordi, nou pou get enn tipe laspe politik, nou pou gete ki proze politik e ekolozik neseser pou nou kapav al ver enn nouvo Moris. E pou nou diskit lor la, nou ena leplezir pou akeyir lor nou plato Ashok Soubron. Bonswar, Ashok. Bonswar, Ashwin. Bonswar tou kamarad ki pe ekout nou. Mersi deski ou'nn prezan lor nou plato zordi, ou pe prezan lor nou plato. Ashok Soubron, ki enn militan politik e militan sindikal de tre, tre long dat, nou bizin pa bliye sa, ki finn o ker parmi bann prinsipal animater dan bann mobilizasion ki finn ena an 2020, e osi dan diferan dosie, nou kone Ashok Soubron finn enn tipe in the limelight, e osi Ashok Soubron osi manm di Komite Nasional de Rezistans ek Alternativ. Dayer, Rezistans ek Alternativ finn vinn de lavan avek enn proze politik, enn gouvernman de tranzision ki finn tre plebisite dan lemedia, finn explike atraver bann kanpagn, bann konferans, et cetera. Donk, nou pou abord tou sa la avek Ashok Soubron. Nou pou get enn tipe dabor laspe politik, bann rasanbleman de bann mouvman, de bann group politik de lopozision. Nou pou get enn tipe osi le pozisionnman de Rezistans ek Alternativ par rapor a tou sa bann regroupman la, e osi le proze politik de Rezistans ek Alternativ, e biensir, le case ziridik, sa batay ziridik ki ena pou la klasifikasion kominal ki Rezistans ek Alternativ pe amene depi 2005, ena bann nouvo devlopman, e ena bann progre an se ki konsern le case. E ena osi, biensir, nou pou get enn tipe case Wakasho, ki ena bann update ki Ashok Soubron pou donn nou. E nou ti pou osi invit tou bann internot pou zot share sa video la pou nou kapav tous enn maximum dodians, pou nou kapav kontigne fer de la pedagozi. Donk, danble, Ashok Soubron, kan nou get enn tipe bann rasanbleman se dernie tan, sirtou le trio rouz, mov e ble, Amande Albert e osi a Vacoas, boukou dimoun pe dir ki ena boukou dimoun, lasal inn krake. Enn tipe an kontrebalans, nou finn trouv le rasanbleman de zenn o batiman du Centrus, ki vreman le headquarter du MSM. Kan nou get sa batay de foul la, ou ki enn tre bon ey analitik de la soz politik, parski ou dan lapolitik depi tre lontan, ki assessment ou fer ou de sa bann regroupman la? Bon, bizin dir ki, premierman, gouvernman kote MSM, li'nn prezant enn bidze, enn bidze ki pe kre boukou langwas dan boukou fami morisienn, d'une part, e d'autre part, enn bidze kot li finn anons enn serten nonb bann mezir sosial, right, ki boukou dimoun inn dir, kouma dir, resanble bann mezir avan enn eleksion. Bann larzan CSG ki li pe donn bann salarie, larzan ki pe donn, alokasion ki pe donn bann zenn apre 18 an, alokasion ki pe donn bann paran pou bann zanfan ziska 2 an. Ok, alor, ena enn seri alokasion e MSM, li, pe sey kapitaliz lor sa bann mezir ki li'nn pran la, me san ki li pe adres preokipasion prinsipal, setadir laper de bann Morisien ki zot pei, zot nepli anvi viv dan zot pei e ki zot pe paret de pli an pli an plis dan zot pei. Alor, me eski enn tipe fas a serte de lavi, Ashok Soubron, eski sa bann mezir la, li pa vinn enn tipe soulaz lapopilasion? Ou, gete, si ou pran depi lakaz enn dimoun ki travay, ou si ou pran depi so saler, ou pran apepre, dimoun fer kont, enn mwayenn, sak Morisien, nou pey 13 000 roupi TVA par mwa. Ok. Boukou sa, hein? Li boukou. Wi. E sak lakaz, mo le dir, hein, sak fami. Me si ou pran 13 000 roupi par TVA pou finans bidze, lerla depi sa 13 000 roupi la, ou donn enn de alokasion. Ou kapav imazine, be, wi, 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 posibleman, li pa ret bon, me nou pran noumem, nou pran bann konsomater, wi, nou pran avek bann salarie, bann dimoun ki gagn saler, e ki nou pran, e nou kas atraver TVA, e ki nou pey plis lakoz ogmantasion pri, hein, filgirant ki ena, sirtou lane dernier, ok, e ki ankor persiste aster la. E donk, nou pran sa kas la pou redonn noumem, ok, e pou redonn sertin bann salarie, pou redonn bann etidian, et cetera. Alor, se enpe enn loperasion, pran dan pos kote drwat pou met dan pos kote gos. Alor, MSM pe sey kapitaliz lor la, e li kler ki MSM aster la, ki li servi bann mezir sosial pou gagn eleksion 2019, aster la, e par ogmant pansion vieyes, bann prestasion sosial pou bann dimoun, sirtou pansion vieyes ek bann lezot dimoun ki benefisie bann prestasion sosial. E aster la, li pe sey kapitaliz lor, li pe sey dir, bon, li enn parti ki pe anvi reprezant bann zenn, ok? Wi. E nou trouve ki manier zot pe, aster la, servi bann striktir ki'nn met dibout o nivo etatik, hein, enn bann striktir ki'nn met dibout, e kan ou get li bien aster la, li, kouma dir, enn striktir ki'nn met dibout pou vinn o servis de MSM dan prosenn eleksion zeneral. Pou gagn bann adezion anver le parti. Wi, se ki nou pe trouve, ok? Dayer, ena plizier bann zenn ki konteste sa tantativ la, ok? Ki milite dan bann mouvman ekolozis, bann mouvman kouma Rezistans, e ki deza vinn lor plato isi, ki konteste sa tantativ de rekiperasion de bann lasosiasion bann zenn dan Moris, e pou bann bezwin partizan elektoral, ok? E sirtou partizan elektoral di rezim o pouvwar. Alor ki sa, ena sa ebilision la, e se ki MSM pe pretann ki li sipoze ena soutien, hein, lapopilasion, sa enn kout la, bann zenn. De lot kote, alor donk, sa kapav pe donn bann signal ki kapav ena eleksion zeneral, ou nou konn Moris. Moris, kan nou trouv pe koumans koltar semin, koup riban, ya, ya, desann dan bann kartie. Li enpe enn paradoks, savedir, dan mem moman ki ena, kouma dir, tir drwa bann dimoun ki viv dan lavil pou vote, dan mem moman, ena ebilision petet pou enn eleksion zeneral. Ena, an tou le ka, enn espes latmosfer ek mobilizasion. Ke se swa di kote di rezim o pouvwar, ok, ke se swa aster la de bann parti parlmanter e extra-parlmanter osi. Alor, bann parti parlmanter, se trwa parti ki inn form parti dan parlman morisien depi plizier lane, e trwa de pli vie parti politik pei la, wi, wi, hein, Parti Travayis, MMM e PMSD. PMSD. E zot inn desid pou koste ansam, e pou mwa, seki zot pe fer, se zot pe mobiliz zot bann partizan. Parski boukou sa bann partizan la, inn an konfli ek zot kamarad dan bann dernie lane. Savedir bann partizan travayis inn an konfli avek MMM dan dernie eleksion zeneral. E an 2014, bann partizan ki ti dan lalians Parti Travayis MMM ti an konfli ek PMSD, ki ti dan lopozision. Alor, seki nou pe asiste, se sirtou enn mobilizasion de bann partizan, de seki reste de bann partizan de bann trwa parti politik tradisionel ki dan lopozision parlmanter. Mo pa krwar nou atenn, kouma dir, enn tip de mobilizasion ki pou kapav fer fas a enn eleksion zeneral. Nou pa ankor ariv la, ok? Mem si nou trouve ena enpe lafoul kanmem ki... Wi, non, ena dimoun. Ena enn Pe federe. Alor, zisteman, seki amenn nou a konpran la sitiasion politik dan Moris, ek larealite politik ek statistik, petet elektoral osi. Boukou dimoun zordi nou pe dakor, korek, ki finn ena enn deklin de bann parti politik tradisionel, parlmanter e tradisionel. E plizier bann analis pe estim ki, ena mem bann sondaz lor sa size la, ki estim ki bann parti tradisionel, a koupe transe, zot kapav pe, dan enn moman, kouma dir, aktiel, pe reprezant apepre 50% elektora. Ok? Alor, nou ena 50% elektora ki kapav retrouv zot dan bann parti tradisionel, e 50% elektora ki pa retrouv zot dan bann parti tradisionel. Les indécis? Non, bann ki zot pa retrouv zot. Zot pa retrouv zot, hein. Zot kapav ti retrouv zot avan, zot nepli retrouv zot, e osi nou ena bann zenerasion de bann zenn, de bann nouvo elekter ki pe emerze, ki pa rekonet, se bann parti tradisionel. Si nou pran le kat parti, si nou pran, kouma mo dir ou, Parti Travayis, se pli vie parti di pei. Nou ena PMSD, ki deziem pli vie parti. Nou ena MMM, ki trwaziem pli vie parti. E nou ena MSM, ki dan gouvernman aster la, avek kelke faksion di MMM ki kontrol pouvwar. Alor, se son de bann parti ki fer zot letan lor lasenn politik e la nouvel zenerasion zordi e bann elekter zordi, boukou bann elekter, pa neseserman retrouv zot dan bann valer travayis de 36, 43, lindepandans. Mem zenerasion MMM zordi, e li enn zenerasion ki aze, hein, ki aze, bann militan la, hein, seve blan, hein, blan kouma mwa mem. E alor donk, alor bann parti la, zot apepre regroup 50%. Lerla nou gagn, nou kapav dir, apre eleksion 2019, enn sitiasion inedi. Inedi, inedi. Setadir nou gagn enn gouvernman ki gagn enn eleksion. Li gagn eleksion, li gagn enn mazorite dan Lasanble Nasional, me li pena enn mazorite dan pei la. Wi, o nivo de lelektora, li pena, li 37% versus les 37%, 37 lor 100 dimoun ki'nn al vote, inn vot rezim o pouvwar. Si nou pran totalite bann elekter ki ti, kouma dir, existe, hein, li fer 28. Savedir, lor sak 100 dimoun, 28 ki, kouma dir, aprouv rezim o pouvwar. Alor, nou gagn enn gouvernman ki mazoriter dan parlman, me ki minoriter dan pei la. Me dan enn lit a trwa, Ashok Subron, kot nou konn le sistem first past the post, eski li pa ti inpe normal ki li pou fragmante, hein? Bien sir. Wi, wi, absoliman. E se deziem fwa ki nou gagn dan listwar Moris enn lit a trwa de sa manier la. An 76, nou gagn li an 76. Enn senario inpe parey. Exact. La, nou gagn li an 2019. Wi. Ok? Alor, la ou gagn enn gouvernman ki li paradoksal, setadir enn gouvernman ki ena enn mazorite dan parlman, me li pena enn mazorite dan pei la. E seki montre osi, li met a la sirfas sistem elektoral morisien, hein. Li enn sistem ki pa reflet la realite, la volonte di pep morisien. Alor, lerla, toutswit apre, nou gagn Covid. Kouma eleksion zeneral fini kelke mwa apre. 2020, wi. 2020, nou gagn Covid. E Covid, se enn evennman inedi, totalman planeter, inedi. E nou koumans trouv, kouma dir, lamanier ki rezim o pouvwar deal avek Covid, right? E li deal avek Covid dan sertin plan, li deal ar li kouma boukou lezot pei inn deal ar li, me li osi amenn bann mezir drakonienn, e Covid inn osi ve dir enn form de gouvernans, enn form de zestion enn sosiete par lotoritarism. Parski Covid, sete leta dirzans saniter. Wi, wi. Me sete leta dirzans osi, dan sertin sans. Savedir bann liberte fondamantal, li restrenn e li preske aboli dan sertin ka, ou pa gagn drwa sorti, et cetera, et cetera. Alor, ena enn restriksion, me enn restriksion saniter, me ki kanmem enn restriksion. E mo krwar li inportan, kan nou pou analiz seki arive apre, dan boukou pei lemond inn ariv sa. Setadir ki sa otoritarism ki'nn devlope pandan Covid la, ok, ki sitiasion saniter inn pous ver sa form otoritaris la, me, kouma dir, ena enn koze ki dir, lapeti vien an manzan. Wi, wi. Alor, sertin dimoun, ki li se swa o nivo pouvwar politik, pouvwar institisionel kouma lapolis, par exanp, oubien pouvwar ekonomik, inn, kouma dir, pa mal sa mod la. Nou kapav servi sa mod inpe otoriter la. Alor, seki amenn nou dan sa otoritaris la, dernie an dat, mo pran zis de lexanp, dernie zafer an dat, se nou gagn abolision eleksion minisipal, wi, wi, ranvwa eleksion minisipal, aboli li, kan ti bizin fer eleksion minisipal. E sa lapeti la ti vinn, kouma dir, koumanse pandan Covid. Wi, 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 wi. Deziem, nou gagn lafason ki komiser polis pe azir. Wi, wi. Right? Aster li pe challenge DPP. Right? Setadir le drwa de pourswiv kikenn, right? Ki enn drwa konstitisionel ki dan konstitision ki atribie a Director Public Prosecution, ok? Me sa, nou pe trouv ki komiser polis pe challenge sa, hein, setadir le pouvwar de lapolis, li, kouma dir, manier ki lapolis ti pe vinn lor televizion pandan Covid. Alor, wi, wi, zot santi zot ena enn pouvwar, zot kapav, kouma dir, fer seki zot anvi. Zot lapolis pe anvi, anfin, alor donk nou gagn sa kriz institisionel. Donn nou de lexanp. Nou ena osi le Quarantine Act ki ti vini, le Covid Act. Wi, netes la protestasion, zisteman. Alor, nou kapav dir ki le mobilizasion. Eleksion 2019 fer, nou gagn enn sitiasion apepre 3 mwa, hein, apepre 4 mwa. Nou gagn Covid, e nou gagn, kouma dir, leta dirzans saniter, nou gagn sertin bann mezir ki provok boukou reaksion de bann koler de bann Morisien. E noumem, dan Rezistans ek Alternativ, dan mouvman sindikal, nou devlop seki apel Konversasion Solider. Nou vinn enn tigit, kouma dir, lerla, le portvwa, portparol de bann dimoun ki'nn lock dan Covid. Wi, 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 wi. E nou'nn fer lapel avek sa, avek kamarad Rachid Emrit, ki nepli la zordi. E seki amenn enn premie protestasion de mas. E 11 zilye. Le 11 zilye, e le 11 zilye, pi apepre 10 000 dimoun. Boukou dimoun ti soke. Wi. Dir, ah, sa kantite dimoun la lor sime. Me mo krwar sa, li ena enn doub signifikasion. Premie, li montre ki enn premie mobilizasion reisi, kouma enn, fas a rezim o pouvwar, so bann mezir drakonienn ki ti pran. Ek deziemman, li montre osi ki bann lafors, kouma dir, andeor bann parti tradisionel, extra-parlimanter, inn pran enn tigit le devan. Wi. E dan sa ka la, se enn zoli lafors, nou bizin dir. Savedir, ena bann lafors kouma Rezistans ek Alternativ, bann mouvman, bann militan de gos, nou gagn boukou sindika, bann ekolozis, bann ekolozis, nou gagn bann ti planter, ti planter, nou gagn bann lasosiasion drwa imin, nou gagn boukou, boukou diver lasosiasion konsomater, hein, si mo'nn bliye enn de, ena boukou ki ti la. Asosiasion de peser, asosiasion de peser, wi. Zot tou inn vinn ansam, ti enn zoli zafer. Ok? Wi. Alor, ti enn lopozision, nou kapav dir lopozision, seki dimoun pou apel osi sosiete sivil. Mo pa tro kontan servi sa mo la, me lopozision di pep, hein, di pep. Deor so bann lorganizasion. E mo krwar, kan nou pe analize zordi, pou nou konpran osi sitiasion politik, sa zafer 50 poursan retrouv li dan bann parti tradisionel, 50 poursan pa retrouv li zordi. Se nou gagn sa premie evennman la, lerla nou gagn Wakashio. Ok? Mo pe zis fer fil la pou nou kapav sezi li, bien sir, hein? Wi, se bien. Nou gagn Wakashio ki vini, Wakashio ki deroule le 25 zilye. Kont bien. Le 11 zilye, tou gagn manifestasion 10 000 dimoun, hein, apepre. Ok? Nou gagn, lerla, le 25 zilye, Wakashio. De semenn, 14 zour apre. 14 zour apre. 2020. E apre 2020, letan Wakashio vini, letan sa 12 zour, kouma dir, preske bann lotorite, bann institision pa'nn fer nanye, pa'nn azir kouma bizin, bato inn kase, preske kas an de, ek lerla delwil inn koumans deverse, e se lerla ki plizier militan Rezistans ek Alternativ, inkli ou mem, ki inn al fer bann, wi, met enn prototip, fer enn boure salon, et cetera, pou sey sov nou lamor. Parski lotorite o pouvwar inn abandonn nou lamer, ok? Wi, wi. Inn abandonn rezion Sides. Alor lerla, enn mouvman deklanse. E sa, bizin dir, Rezistans inn zwe enn rol inportan. Wi. Ok? Personn pa kapav nie sa. Enn vre morisianism, ou le dir, a lepok? Non, dimoun inn bouze. Ou ena abitid dir dimoun pa bouze. Dimoun pa bouze. Ou gete ki'nn arive la, 2020, toultan, enn pake dimoun dir, "Ayo, Morisien mouton, Morisien pa pou bouze, et cetera." 11 zilye, 10 000 lor lari. Wakashio vini, preske 50 a 100 000 vinn lor waterfront ek al fer boue partou. Se enn protestasion, mo apel li, mwa, enn protestasion kreatif. Enn creative protest, ok? E sa ve dir, kan nou pe proteste, nou pe kre kiksoz, ok? Wi. Ek lerla, dimoun, enn deklik inn deroule la. Enn deklik inn deroule, ek lerla nou gagn bien vit, se te le 6 out, wi, ek lerla, dan sa mouvans la, be, ena dimoun inn anvi exprim zot lakoler, hein, zot indignasion fas a gouvernman. Zot pa zis inn fer boue, me zot inn anvi al desann lor sime. Lerla ki nou gagn Bruno Laurette ki pran linisiativ, li apel enn manifestasion. 29 out. E nou, dan Rezistans ek Alternativ, dan Lasanble Solider, bann dimoun ki dan Mahebourg, nou desid pou apiy sa. Right? Nou desid pou apiy sa mobilizasion la. E le 29 out vinn enn gran sikse. Donk, nou kapav dir ki le 11 zilye ti enn tipe, linn kre sa breakthrough la, inn set baz, wi, pou kapav konstrir lor mobilizasion 29 out. Li pa zis 11 zilye, li le 11 zilye e le deklik di boue. Di boue, wi, ok? Sa, le de ansam. E le de ena enn denominater komin, rezistans, ti dan tou le de. Nou ti pti, toutafe, right? Me nou kontribie, ok? Right? E lerla nou gagn lamobilizasion di 12 septanm, donk, kouma tou sa la al kilminn ek 12 septanm, wi, ki ti enn gran manifestasion, hein. E seki etonan, zis mo aret ou enn kout lor la, Mahebourg, kanmem, li dan lesid de lil. Petet dimoun ti pe, kone, pou li, ti inpe pli fasil pou dimoun mobilize, me se te inkrwayab, lafoul de Mahebourg, mo le dir. Be, mwa, mo pri o depourvi, personelman. Wi. Mo ti lor lestrad, ok? Kan mo mont lestrad, mo trouv, mo estim enn lafoul. E dimoun ti reste, ti ena konser, et cetera. Exact, mo trouv enn lafoul apepre 50 000 dimoun. Lerla mo realize, kelke minit apre, kan mo regagn linformasion, ena otan dimoun ki ti ankor lor ronpwin Beau Vallon, ki pa ti ankor vini. Mwa, mo ti krwar inn fini. Wi, wi. Lerla nou al realize ki lafoul la, kitfwa li otan gran ki pou li, me pe inport so grander, me ti ena de manifestasion istorik, enn le 29 out, enn le 12 septanm. Enn le 12 septanm. E sa ki inportan ladan, sete, kouma dir, le moteur, the engine de sa bann mobilizasion la, sete bann lafors dopozision extra-parlimanter. Wi, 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 wi. Sete bann sitwayin, ok? Sete bann dimoun ki vini dan Mahebourg, ti inklir bann partizan, bann parti tradisionel. Wi. Me the engine, sete bann lafors extra-parlimanter. Lerla, kouma nou fini le 12 septanm, mo krwar sa se tre inportan pou analize, pou konpran. Pou konpran sitiasion politik zordi si. Wi, wi, wi. Setadir ki kan nou fini 12 septanm dan Mahebourg, ok, savedir nou konklir sa round de Wakashio, sa protest la, e nou konklir avek enn Nouvo Moris, se la kot ou emision ne. Ok? Wi, wi, Nouvo Moris. Nou dir, be, apartir le 12 septanm, nou bizin Nouvo Moris aster. Never again ki ariv Wakashio ankor. Ok? Nou pe rod bann sanzman dan sistem pei la mem. Lerla nou gagn kiksoz grav. Kelke semenn apre. Lafer Kistnen, lafer Kistnen. E la, nou gagn ki le feu Kistnen, Soopramanien Kistnen, inn al get Navin Ramgoolam, inn get Bruno Laurette, pou donn li bann dokiman lor depans elektoral de Premie Minis, Vis Premie Minis, avek lot minis Sawmynaden. Di komers, wi. Ok? Ek lerla, apre, nou al realize ki ena enn lekor inn brile dan Karo Kann. E sa inn sok tou dimoun, e lapolis ase vit inn konklir ki se enn swisid. E la, nou trouv enn soulevman ankor. Wi, enn soulevman ki pran form de la protestasion e ki mene par Rama Valayden, sirtou. Les Avengers, les Avengers, bann avoka ki pran sa kes la, ki fer tre bien, bizin dir. Ok? E ala vwala ki nou gagn, apre le 12 septanm, enn lot kontestasion, kot ankor enn fwa, se pa lopozision parlmanter ki divan. Se touzour extra-parlmanter. Extra-parlmanter ki reprezant lamas de mobilizasion apre 2019. Lamas de mobilizasion dan sa peryod, nou kapav dir, inedi, setadir enn peryod Covid, deziem peryod, katastrof ekolozik, Wakashio, e trwaziem, nou pe asiste pou premie fwa, nou kapav dir, ti ena avan, hein, ti ena Farid Matar, ti ena Azor, ki'nn trouv lamor, me la, nou pe asiste enn krim politik, ou le dir. Nou pe asiste enn krim politik, apre, mazistra dir samem, hein, ena bann mobil politik dan sa, seki lapolis ti dir enn swisid, li anfet enn omisid, li enn krim, li enn asasina. Ok? Alor nou gagn sa, tou sa lane 2020 la, Moris an azitasion. Enn azitasion sosio-politik de grande envergure. E li, sa peryod la, pou reste kouma enn peryod, nou kapav dir, tournan e desiziv dan listwar Moris. Lakestion ki ti reste apre, se ki pou lexpresion politik e elektoral sa miz an mouvman ki nou trouve an 2020. Wi. Alor la, nou koumans gagn diferan zafer arive. Nou trouv enn tantativ pou pran enn bout sa mouvman de 2020, pou koste avek lopozision parlimanter. Lerla nou ena lamanifestasion du, si mo pa tronpe, du 13 fevriye, kot ti ena ase boukou dimoun, me pa ti ena otan dimoun ki finn ena an 2020. Wi. Pourtan, li ti organize par le Parti Travayis, wi, par tout lopozision parlimanter. Wi. Rezistans ti prezan, me nou ti gard nou distans, nou lindepandans, avek bann parti tradisionel, sa, dan sa manifestasion la. Wi. Lerla, bien vit, nou trouv ki sa blok la inn eklate. Right? E nou trouv, anfet, ena bann zafer ase tris ki'nn deroule. Setadir, nou trouv, depi 2019, an paralel, tou bann diferan, kouma dir, nou apel li, blok dopozision ki'nn fer, inn kase. Wi. A enn moman done, nou ti ena Parti Travayis, MMM, PMSD, lerla nou ti ena Reform, Reform, Roshi Bhadain. Voilà, ok? L'Entente de l'Espoir, a enn moman done. Enn L'Entente de l'Espoir. A enn lot, apartir, nou dir, le 13 fevriye, dan sa siyaz la, nou gagn demision Nando Bodha. Nando Bodha. Dan sa siyaz la ki nou gagn demision Nando Bodha. Wi. E Nando Bodha koumans form parti dan lopozision la, dan blok lopozision parlimanter. Parlimanter. Anfin, L'Entente de l'Espoir parlimanter. Wi, e wi. Apre, nou trouv ki ena enn kasir dan lopozision parlimanter, e nou trouv Roshi Bhadain ki form parti, inn al enn kote. Inn al enn kote. Lerla, nou trouv ki Nando Bodha, inn al enn kote. Apre enpe kelke mwa, la, nou trouv, alor, nou trouv sa bann permitasion, nou kapav dir, ki'nn deroule pandan, dan lopozision parlimanter. Ek, alor, donk, lasitiasion politik, si nou pran li 2021, 2022, se nou ena enn lopozision parlimanter ki bann vie parti ki mark listwar pei la, e zot ankor ena enn lafors. Ek lerla, nou ena lopozision extra-parlimanter ki koumans pran form, ok? Alor, nou trouv, ek bizin dir Facebook, tousala, inn zwe enn rol ladan. Li'nn ede, hein, li'nn ede. Wi. Li enn katalizer, hein, likes, et cetera, live, hein. Me, alor la, ek lerla, kan nou gagn zafer Kistnen, bizin dir, nou gagn pou Rezistans ek Alternativ, enn laliny rouz la, inn traverse. Inn traverse. Inn traverse, setadir, ena enn krim ki'nn deroule, enn azan politik inn mor, lakour vinn dir ena trwa mobil, tou le trwa mobil, li politik, ok? Ena, e ki pa ti enn swisid sa, ti enn omisid. Omisid. Ek lerla nou gagn, apre sa, nou gagn ki enn, kouma dir, enn lapolis koumans azir kont bann opozan di pouvwar. Hein, plizier arestasion, plizier arestasion, tou kale, ena ki'nn pran zordi, ena ki finn reye, et cetera, et cetera. Alor, seki amenn nou a dir ki inn ena enn dekalaz, enn defazaz ant, depi 2019, 2020, la grande majorité du peuple et le régime au pouvoir. Me sa defazaz e sa dekalaz la pa pe gagn reprezantasion neseser dan lopozision parlimanter ek extra-parlimanter. Alor, le gran defi zordi, se ki manier pou fer sa lenerzi ki'nn devlope 2020 ek 2021, hein, me ki manier li vinn enn lafors ki kapav konstrir kiksoz pou pei la. Konekte ansam. Konekte ansam e sanz pei. E sanz pei, nou bizin sanz sistem la. Dan le sousi d'un nouveau Maurice, Ashok Soobron, ou'nn explik enn tipe, mo panse ou'nn bros enn bien zoli tablo de seki'nn pase, de seki'nn amenn tou sa eleman la, li tre interesan. Eski, mo pou formil li koumsa, parski sa ena enn tipe size a konfizion, petet li enn lokazion kapav osi ekler li, lafors extra-parlimanter e sirtou Rezistans ek Alternativ, li ena so plas dan sa lopozision parlimanter la, dan sa platform de lopozision la. Se enn tipe enn koze ki'nn fer, ki'nn retanti enn tipe dan bann zourno, et cetera. Petet ou ti kapav koz lor la. Non, Rezistans ena so plas. Enn parti politik ki existe depi 2005. Ok? Enn parti politik ki pa'nn dan parlman, me ki existe pou fight pou rant dan parlman, pou ledrwa pou nou rant dan parlman, kouma enn Morisien. Nou pe fight pou rant dan parlman kouma enn Morisien, kouma enn sitwayin morisien, kouma enn zanfan Moris. Sa nou fight depi 2005, ok? E nou anvi reprezant enn kouler dan parlman. Nou kouler se lekososialism. Nou kouler se le valer ekolozik, se valer de lazistis sosial e ekonomik, pou reprezant lavwa de tou seki travay pou viv dan pei la. Nou kouler se pou reprezant tou zanfan Moris lor sa later la, san, kouma dir, okenn klasifikasion kominal oubien klasifikasion sekter. Savedir nou kouler se le mauricianisme. Sa ki nou anvi amenn dan parlman. Alor nou ena, nou existe depi 2005. Dayer, 2005, nou gagn drwa partisip dan eleksion. Ziz Balancy dekret ki la dispozision pou rezet kandidatir, lakoz nou dir nou pa kapav oubien nou pa oule klasifie noumem an term bann kategori kominal, Ziz Balancy dir ki sa, li viol konstitision. Donk, li ordonn ki nou kandida dan eleksion. 11 dimoun ti ena, right, nou kandida, alor ti enn moman istorik dan listwar politik pei la, sa. Lerla nou gagn lareaksion, kouma nou apel li, enn koudeta ki deroule pou ranvers sa zizman la. Mwa pou rant ladan, taler nou kapav rantre. Ek nou gagn ki rezistans inn vinn moter pou premie gran sanzman konstitisionel. Lerla nou amenn zafer Nasion Zini, United Nations Human Rights Committee, ki dir ki rezet kandidatir dan sirkonstans ki pe rezet li, li enn violasion lartik 25B de United Nations Civil and Political Rights. Seki fors le rezim Ramgoolam alepok, ok, pou vinn avek enn amannman konstitisionel pou sanz konstitision, me zot inn fer li, me zot inn fer li amwatie. Setadir, zot inn sanz konstitision, zot inn dir ki pou eleksion 2014, bann sitwayin morisien gagn drwa poz kandida kouma Morisien, san okenn klasifikasion dan kategori kominal, ek lerla, nou'nn poz kandida dan eleksion. Ok? Nou'nn fer apepre 4% overall dan Moris an 2014. Charles ti met mer alepok, mo rapel. Wi, lerla, donk, nou pa'nn klase, pa zis nou, ta lezot pa'nn klase. Inkli Pravind Jugnauth, ok? Right? Inkli Roshi Bhadain, inkli Nando Bodha. Wi, wi, ok? Alor, lerla, ariv 2019, nou trouv, vwala, kot lot laliny rouz, anfet, traverse. Setadir, koumanse, nou gagn MSM ki fer tou pou tou pou ki Lakour Siprem pa kapav pronons li, pou ki Ziz Balancy avek so sink ziz pa kapav pronons li lor sa size la avan eleksion zeneral 2019. Ek lerla nou gagn ki rezim o pouvwar sanz regulation pou sa kout la, fer ki pou eleksion 2019, tou nou kandidatir inn rezete parski nou, nou dir nou anvi poz kandida kouma Morisien. Ok? Alor donk, Rezistans ti enn parti, ki mo dir, ase interesan. Parski nou enn parti extra-parlmanter ki pe amenn enn konba pou nou ena parlmanter dan parlman. Wi, wi, wi. Ou bien konpran? Me fas a enn sistem ki... Alor donk, be, Rezistans ena so plas. Rezistans, li enn parti ki prouv li lor sa terin, hein, antikominal, ki alabaz de sa sanzman konstitisionel, enn moter pou bann sanzman konstitision, pa zis lor la, me lezot issue. Rezistans, li inplike dan bann mouvman sindikal, toulezour, nou akote bann travayer. Rezistans inn divan, divan dan tou bann gran konba ekolozik, zordi nou kapav dir, boukou dimoun dakor. Setadir ki, kouma dir, Parti Ekolozik Morisien, se Rezistans an primo. Ok? Se nou port flanbo, hein, de sa konba la. Dayer, ena plizier ka dan Lakour Siprem, ena bann kes, bann batay ki ena mene. Exak. Ek, kouma dir, e donk, alor, Rezistans, li enn mouvman. Gouvernman vini, gouvernman ale, ok? Get sa, Rezistans, li pa'nn per ninport ki gouvernman ki o pouvwar, li. Ok? Savedir, kan bizin afront bann sanzman retrograd ki mwa, mo pou dir, ti amene dan lalwa travay, sertin bann sanzman ki ena amene dan Employment Relations Act, ok? Be, kan ti bizin proteste, ti proteste. Be, Shakeel ti minis, Shakeel Mohamed. An 2008, wi. Ti, non, ti 2012, 2012, 2013, 2012, ok? Ek lerla, be, Shakeel, mo koz ar li, nou antann nou bien, me li ti minis, mo pa'nn ezite pou opoz li, opoz so gouvernman, alepok, opoz Arvin Boolell. Dayer, zot ti pran mwa, met dan jeep, mwa ek 21 sindikalis, ou pe konpran. Alor, mo le dir ou ki nou dan bann konba, hein, nou dan konba lor CT Power, nou dan konba lor boukou zafer, hein, ekolozik. Alor, li enn vre parti lopozision extra-parlimanter. Mo pa pe denigre personn ki dan extra-parlimanter, mo pe zis dir, vwala ki Rezistans ete. Donk, nou enn parti ki, ek lerla, zisteman, 2020, nou la. Nou kontribie, nou ena nou kontribision, nou ena nou de lame kontribie. Hein, ki li dan Covid, ki li dan Wakashio, literalman, nou de lame kontribie dan fer bouwe, ok? E pa invant sa bouwe la avek kamarad David ek bann kamarad Rezistans. Alor, nou mark listwar pei, ok? Alor, donk, nou ena enn plas. Me nou pa le enn plas, nou. Nou le kontribie pou amenn enn sanzman sistem dan pei. D'où la propozision ki nou'nn fer. Zisteman, petet ou ti kapav, bon, nou konn enn tipe, enn mezir for ladan se right to recall, me osi enn gouvernman de tranzision ki inn arsi, Rezistans inn bien explik sa. Petet la, si nou reflesi bien, petet dan kelke tan, nou pa kone kan pou ena eleksion, parski ena kanmem le ka de Suren Dayal ki tou dimoun petet pe atann rezilta o nivo Privy Council, et cetera. Donk, le proze politik de Rezistans ek Alternativ, kouma nou kapav dir, ena sink pwin for, petet lor la, enn tipe Ashok Subron. Bon, les mo pran li lor de. Mo vinn lor sink, hein, me mo anvi reexplik enn zafer. Wi. Setadir ki, mo krwar ki, mo pe reexplik li pou nou konpran lanze ki divan nou e latas istorik ki divan e bann parti lopozision parlimanter e bann parti lopozision extra-parlimanter e divan lepep morisien la. Li kler ki rezim o pouvwar inn depas tou bann lalign rouz. Li kler ki rezim o pouvwar pe amenn enn politik ki pe deplizanpli fer dimoun degoute kit pei, pe ale, sirtou bann zenn. Ok. Li pe amenn enn politik kot, mo pa pou rant dan bann bel, bel analiz, me koumadir kot pouvwar pe kontrole pou profit bann parazit otour de Leta. Savedir dimoun ki otour rezim o pouvwar, zot bi se pou anrisi. Si bizin kokin pou kokin. Si bizin mars lor lezot dimoun, zot pou mars lor lezot dimoun. Petet si bizin touy dimoun, zot pou touy dimoun. Ok? Alor, zot bi, bann serk ki otour di gouvernman, se enn serk ki preske mafiozi. La bourgeoisie d'État, ou le dir. Wi, la bourgeoisie d'État, sete, la bourgeoisie d'État, sete le prosesis de la kreasion d'enn bourgeoisie dan prosesis de lindepandans. Sa kreasion de la bourgeoisie d'État la, sa bourgeoisie d'État la, li'nn pran de plizanpli, sa kreasion, sa prosesis kreasion la, li'nn pran de plizanpli enn eleman de cronyism. Savedir protez nou kamarad, protez to kamarad, protez to zafer. Loumanism, kouma nou dir. Right, ouais. Cronyism, kouma, le cronyism capitalism, se sa ki karakterize par MSM. Ek lerla, li pe al enn kran plis ki sa. Setadir ki li nepli zis bann kamarad, li'nn vinn, kouma dir, enn ti serk mafia otour rezim o pouvwar. Ok? Me nou kapav dir osi la demokratizasion de lekonomi, nou kone li ti vinn tre an verv an lepok di Parti Travayis. Nou rapel par laswit, boukou dimoun pou dir, par exanp, Dawood Rawat, BAI, et cetera, se enn tipe le rezilta de sa. Wi, se la Tou gouvernman inn profit enpe de sa slogan la. Me wi, me la prosesis pe amenn de plizanpli enn dezenerasion dan sa prosesis la. Sa ki pwin la. Me, alor, mo pwin se ki, wi, nou bizin, Rezistans so pozision kler. Nou met li kler, dimoun pe ekout nou, nou gagn li bien kler. Rezistans pe dir nou ena enn doub lobzektif pou atenn dan prosenn eleksion zeneral. Pou asire ki gouvernman Jugnauth pa repran pouvwar, savedir ki ena enn defet rezim o pouvwar dan prosenn eleksion zeneral. Sa se lobzektif enn. Egalman inportan a sa, nou pa le tir X pou met Y. Ok? Nou pa le, kouma dir, sanz enn lekip pou met enn lot lekip. Ok? Nou le ki kan nou tir rezim Jugnauth, nou amenn enn sanzman sistem. Avek enn program, baze lor enn program ki koeran. Aspirasion, ok? Mo pou vinn lor la enn ti moman. Savedir nou bizin sanz sistem. Sa ki inportan, nou bizin konpran, nou bizin sanz gouvernman ek sanz sistem. E sa, diskour la, enn parti lopozision extra-parlimanter ti'nn pran li. Ok? Wi. Right? Nou gagn linpresion ki mank inpe lanfaz lor la. Mo pou vinn lor la enn ti moman. Wi, wi, wi. Mem bann parti lopozision parlimanter ti ena diskour la, me sa si mo santi li pe atenir aster la, zot ti pe koz riptir. Ok? Wi, wi, wi. Right? E riptir e sanzman sistem, ou al lir bann interview Shakeel Mohamed e mem Navin Ramgoolam ti ena sa. Ok? Alor, Rezistans so bi li, se pou asir defet gouvernman ki o pouvwar zordi, kare kare, nou pena okenn ezitasion, nou lanaliz amenn nou lor sa size la. Sa nou krwar ladan. Deziem, se pou sanz sistem. E la kot bann, kouma dir, ena enn, kouma pou dir, ena enn gro mankman dan deba politik dan dernie de semenn, trwa semenn. Pou sanz sistem, nou bizin mazorite trwa kar. Ok? Tre inportan. Tre inportan. Get sa. Wi, wi, wi. Nou'nn diskit avek Roshi Bhadain de fwa. Ok? Reform Party. Momem, mo ti dan diskision. Nou finn konvink Reform Party, par exanp, ki bizin introdwir le right to recall. Right to recall. Setadir le drwa de bann elekter pou revok zot depite, pou fou deor zot depite. Kan depite fane. Ok? Pou nou fer sa, nou bizin enn mazorite trwa kar. Trwa kar, toutafe. Ok? Aler ki nou, nou pe koze, Rezistans ek Alternativ evalie ki ni bann lafors parlimanter tradisionel, ni bann lafors extra-parlimanter, li pa evidan pou separeman pou gagn sa mazorite trwa kar la. Savedir, si blok extra-parlimanter al apar, right, li pou vinn ronz levot osi, la posibilite, sa, mwa, mo ti dan reynion, mo dir Roshi, korek? Sa posibilite la, si nou anvi met right to recall, nou pa pou ena mazorite trwa kar. Alor donk, mo krwar ki sa enn zafer bien inportan, bizin integre deba politik aster la. Setadir ki si ou anvi sanz sistem, ok? Wi. Ke se swa mo bann kamarad dan LPM, Reform Party, partou, zot kol lafis pou dir bizin sanz sistem, ok? Ki nou dakor lor sa size la. Dayer, avan mo vini la, Rama Valayden fek sot mwa la, ok? Li pe propoz enn rankont ant Rezistans ek Alternativ avek Nando Bodha dan le zour a venir. Korek, nou bizin tou dimoun pou nou koze, parski nou panse nou dan enn moman inportan. Me pou sanz sistem, dakor? Me ou bizin trwa kar. Bizin trwa kar, wi. Ok? Parski se le fon ki bizin sanze la. Se lakonstitision ki bizin sanze. Wi, wi. Ok? Lerla pou ena so deklinezon dan bann lalwa, lezislasion ki vini, li bizin mazorite sinp dan Lasanble Nasional. Alor, mo krwar ki bann Morisien pa le tir ansien, tir seki la pou met ansien. Right? Nou le ki, si pou ena bann ansien la, me ki zot amenn enn nouvo kiksoz. Toutafe. Ou pe konpran mwa la? Wi, wi. Setadir, problem la, li pa tel dimoun, tel dimoun, li. Enn vre riptir, kouma nou pe dir. Bizin enn vre riptir, ok? E pou amenn enn vre riptir, bizin sanz konstitision. Korek? Bizin sanz konstitision. Nou trouv ki, lot fwa la, mo'nn gagn konversasion ek Shakeel Mohamed, par exanp. Li pe dir mwa ki, right, dan Parti Travayis, tou bann zafer ki'nn dir pou sanze, li inpe ena sa tas pou diskit sa. Me kouma pou sanz konstitision si pena trwa kar? Si pena trwa kar, wi. Ou pe konpran mwa la? Wi, wi, wi. Alor, lakestion, seki Rezistans pe met lor latab, aster la, dan deba politik, si nou anvi sanz sistem, nou bizin mazorite trwa kar. D'où la propozision de Rezistans ek Alternativ ki nou ena enn fron initer, lopozision parlimanter e extra-parlimanter. Right? Ki kapav amenn sa. Nou pa pe get dimoun la, nou pe get bann parti ek proze ki nou pe anvi amene. E proze ki nou pe anvi amene, se enn transformasion konstitision ki nou anvi amene, ok? E nou pe anvi ki eleksion la, li vinn, kouma dir, kouma eleksion lindepandans, sa. Wi. Boukou dimoun, Paul Bérenger pa ti dakor avek Parti Travayis alepok. Me Paul Bérenger ti apel pou vot lindepandans. Ok, pa ti ankor form MMM sa lepok. Mo pran zis sa kouma enn exanp. Savedir, ou pa oblize dakor. Right? Me ou dakor ek sa proze la. Ou pa bizin dakor avek mwa, oubien ek Rezistans ek Alternativ. Se bann alians konjonktirel, ou le dir? Se bann lalians lor baz enn program de sanzman sistemik. Sistemik. Sanzman striktirel. Se sanzman operating system Moris, setadir lakonstitision ki nou'nn erite. Li'nn fer so letan, mo pou vinn lor la enn ti moman. Pou kapav fer bann reform elektoral, par exanp, tou kalite, nou vinn lor la enn ti moman. Right? Me nou bizin konpran pou nou fer sa bann sanzman, nou bizin, savedir bizin bat rezim Jugnauth e bizin gagne par trwa kar. Sa lobzektif prosenn eleksion. E nou pa kapav afford ki rezim Jugnauth regagn eleksion, e nou pa kapav afford ki, si nou bat li, nou pa gagn trwa kar, be nou pa pou kapav, nou pou reprodwir bann mem zafer. Bon, nou pou tir enn kikenn ki ti Premie Minis. Aster la, nou pe met enn Premie Minis avan, nou pe met enn lot posibleman Premie Minis ki ti fer 2 an edmi Premie Minis, oubien enn pos nou pe retir. Sa bann dimoun la dan gouvernman. Nou pena nanye personel, nou pena nanye personel kont sa bann dimoun la. Ok? Me nou pe rod enn sanzman. Pou sa sanzman la, si striktirel la, nou bizin mazorite trwa kar. Roshi, nou'nn dir li sa dan rankont ki nou ena la, nou'nn dir sa avek nou bann kamarad ki li dan LPM, ki li dan Nando Bodha, nou'nn dir li ek lopozision parlmanter. Korek? Vwala larealite. Savedir, zordi, si nou pou provok enn eleksion a trwa oubien kat, korek? Be se, kouma dir, manze garde pou Pravin sa. Wi, wi, wi. Ou pe konpran la? Parski li fragmante. Ek deziem, nou pa pou kapav amenn okenn sanzman sistemik. Ok? Nou ti pou kontan ki Rezistans tousel kapav gagn mazorite trwa kar, ok? Me seki mo kamarad Kougan pou apel pragmatik. Nou pe fer enn propozision pragmatik, ok? E donk, vwala lapropozision. Mo pe anvi explik sa avan mo rant dan konteni la. Wi, wi. Pou ki, parski mo santi ki sa inn esap le deba dan mem bann analis, bann editorialis, bann dimoun ki analiz politik. Si ou anvi sanz sistem, ou bizin mazorite trwa kar. Donk, bizin travay anver sa. Defet rezim o pouvwar par enn mazorite trwa kar. Lerla nou ena enn program, nou bizin enn program, nou bizin rekir enn mazorite trwa kar. Ki enn dimoun anvi kone zordi? Li anvi kone, right? Mo donn ou enn lexanp. Enn zenn zordi ki pe al kolez, ki pe al liniversite, ki dan zenn zenerasion, li anvi kone ki sa sistem politik, mo donn enn lexanp, sa sistem politik, ki kan sak eleksion vini, korek? Lerla ki zafer bebet kominal la koumanse. Parski sistem eleksion la, li baze lor la. Right? Ki li dan ou lavi, ki li dan mo lavi, ki li dan lavi ninport kisannla. Depi nou ne ziska nou mor, zame dimann nou klas nou dan sa kat kategori kominal la. Zame. Pena sa, pa vre sa, pa existe sa. Zis kan eleksion zeneral vini, kan nou ena pou poz kandida, lerla bizin met enn sa kat kategori la. Be enn zanfan Moris, me enn kategori deor. Wi. Be enn zanfan Moris, seki li pe atann? Li pe atann, eski apre prosenn eleksion zeneral, apre plis ki 55 bann ane Repiblik Moris, lindepandans Moris, pardon, ek lerla plizier lane Repiblik Moris, eski sa zanfan la pou rekoni kouma Morisien ou pa? Sa kestion la, Paul Bérenger, Navin Ramgoolam, Shakeel Mohamed, Rama, Roshi, ek tou bann dimoun, nou bann, apel li bann, les composantes de l'opposition parlementaire et extra-parlementaire, nou bizin reponn sa zanfan la. Eski le sistem politik pou anfin rekonet bann Morisien kouma enn Morisien? Mo'nn ekout miting Vacoas, mo pa'nn tann sa. Mo'nn ekout miting Mare d'Albert, mo pa'nn tande. Right? Mo'nn ekout Roshi Badin, mo pa'nn tann sa. Mo'nn ekout mo kamarad Rama, mo pankor tande. Korek? Alor, mo pe donn ou enn lexanp. Me mo sir zot pou dir ou zot dakor. Zot inn dir nou zot dakor. Wi, wi. Dayer, zot inn deza vot bann amannman lor sa size la. Me ou santi li pa priorite de zot program? Non, me enn zanfan Moris, li anvi konn sa. Par exanp, li kapav sinbolik, ou dir li pa ranpli so vant, non. Me sa ki definir enn zanfan Moris, enn sitwayin morisien, enn zenes morisien, li anvi kone sa vie sistem la, eski nou pou sanz li ou pa? Eski nou pou rekonet li kouma enn Morisien? Alor, kan nou rekonet li kouma enn Morisien dan sistem politik, pou li, li ve dir li rekonet kouma enn Morisien kan li pe al rod enn travay. Li ve dir li rekonet kouma enn Morisien dan tou sfer lavi. Dimoun anvi sa egalite la. Dimoun anvi sa rekonesans kouma enn sitwayin. Sa se enn lexanp. Me pou nou fer sa, nou bizin mazorite trwa kar. Bien sûr. Deziem, ki kiksoz enn zenn zordi anvi kone? Be, li anvi kone ki, get nou pran lexanp. Li anvi kone si so laplaz, so lakot, pou akapare pou ale. La fek deproklam enn laplaz dan Bel Ombre, laplaz piblik inn deproklame. Avan sa, ti deproklam Pomponette. Pomponette. Me zenn Moris e Morisien toukour, be laplaz, lamer form parti dan nou ADN sa. Ok? Wi. Right, get Wakashio. Kifer dimoun panse inn deklans sa dinamik ki nou trouve la, sa deferlman de bann Morisien. Hein, sakenn inn amenn nilon, inn amenn difil, inn amenn sarlon, inn amenn lapay kann, inn amenn seve. Hein? Me sa, se parski Morisien kontan so losean, kontan so lamer. Li form parti nou ADN sa. Li form parti seki definir nou kouma enn Morisien. Me ki enn prosenn gouvernman pou fer? Right? Lor kestion lakot, lor kestion bann bien komin e bann trezor de lanatir, ki enn prosenn gouvernman pou fer? Bann wetland, et cetera, bann Ki sa, nou kone, pou met X, Y premie minis, pa pou sifi la. Nou bizin kone, get la, aler ki mo pe koz. Donk, nou bizin kone ki pou ariv, ki manier pa pou ena enn lot Wakashio. Ki drwa bann Morisien, si bann dirizan, eski bann dirizan tousel pou sov lamer? Eski, mo donn ou enn lexanp, get ki'nn arive la. La, dan sa enn mwa ki'nn deroule la, nou'nn gagn enn zizman inportan dan Lakour Siprem. Nou bann kamarad dan Eco-Sud, Eco-Sud, tout à fait. Inn met enn kes, Rezistans inn enn kes, nou pe atann d'enn moman a lot enn zizman dan sa kes la. Kot nou sistem lalwa zordi, nou sistem ziridik dan Moris, dir ki enn sitwayin morisien pa gagn drwa defann so labita, lanatir otour de li, dan lekel li viv, right? E defann bann trezor vivan, defann so lamer, defann so larivier, defann so drwa pou viv dan enn pei ki pa polie, par exanp, defann enn wetland, enn wetland kot ki inportan pou le kour de zo. Bien sûr, pou le kour de zo. Right? Nou lalwa pa rekonet sa. Fode li afekte nou direkteman. Right? Li pa ti ena seki nou apel locus standi. Wi, me kouma dir, fode li afekte nou direkteman. Oh, lemond inn sanze. Lemond inn sanze, ki apel sustainability. Sustainability ve dir nou pe pans pou nou fer kiksoz pou ki bann zenerasion apre kapav gagn mem lekosistem ki nou, konn mem lekosistem ki nou pe viv. Nou pe gard sa pou zot. Me nou sistem ziridik konpletman depase, li. Wi, wi. Li konpletman depase. Be lerla, ki nou bizin? Nou bizin ki le drwa de la natir, li figire dan Konstitision. Li figire dan Konstitision. E kan li figire dan Konstitision, tou sitwayin bizin gagn drwa defann destriksion lanatir, destriksion lanvironnman. Ok? Mo pa'nn tann sa Mare d'Albert. Mo pa'nn tann sa dan bann program radio, mo bann kamarad pe fer, mo apel zot mo bann kamarad, parski nou'nn koz ar zot. Nou, nou les sa sanzman la. Ah, pourtan, nou kone deregleman klimatik zordi, Absoliman. li enn priorite. Nou, zisteman, sa mem lot dimansion, se ki manier bann Morisien pou protez noumem, right, e pou defann noumem fas a sanzman klimatik. Ou trouv dan lezot pei, kan se dife pe pran, me ki drwa bann Morisien? Morisien anvi tann sa. Korek? Nou anvi tann de la profonder. Bann zafer, kouma dir, bat enn ti kalot isi, bat enn ti kalot, kouma dir, lot kote, kouma abitie, bann meeting ki abitie fer anba laboutik la. Nou inn inpe depase ar sa. Le konteni inportan, ok? Ah, alor, kouma nou pou met drwa de la natir dan Konstitision? Kouma nou pou met drwa enn sitwayin morisien pou defann lanvironnman, pou defann lanatir? Donk, kanmem li pa direkteman aplike. Alor sa zizman ki fek gagne la, enn zizman interesan, ki fer jurispridans. Me seki inportan ladan, personn pa'nn dir, korek, ki gouvernman morisien desid pou konteste sa zizman la. Kifer? Be, parski pa pou kapav kontigne, a mon avi. Wi, me savedir, sa lide la, right? Parski nou pena sa drwa la 100%, korek? Si nou ti ena li dan nou konstitision, rezim Jugnauth pa ti pou kapav fer sa. Wi, wi. Ou pe konpran mwa la? Alor, nou, nou le ki sa fron lopozision parlimanter, extra-parlimanter, nou vinn ek enn amannman pou met drwa de la natir dan konstitision. Dan konstitision. Ou pe konpran? Pou protez lanatir, pou protez nou bann commons, pou protez destriksion, pou ki bann sitwayin kapav protez li. Nou pa bizin depann lor misie Jugnauth, li pa'nn kapav protez nou dan Wakashio. Dan Wakashio. Nou, nou bizin gagn drwa pou protez noumem e pou protez nou zanfan, pou protez 10 zenerasion ki pe vini divan. Sa ki lanze, bizin lanze prosenn eleksion zeneral. Ok? E sa ki nou anvi tande dan Mare d'Albert, sa ki nou anvi tande dan deba piblik. Ok? E mo panse boukou, omwin enn bon parti dan sa 50% ki pa retrouv zot dan lopozision, dan bann parti tradisionel, sa kalite kiksoz la ki zot anvi. Ok? Alor, sa se deziem gro zafer, nou kapav ale mem koumsa. Ok? Nou kapav ale pou dir, be, enn Morisien ki anvi zordi. Li'nn fatige, li'nn trouv politisien manter. Li'nn trouv politisien voler. Li'nn trouv politisien koz enn langaz zordi, dime koz enn lot langaz. Sa ki li'nn trouve. Right? Li'nn trouv politisien dir A ek lekontrer de A dan lespas trwa, kat bann lane. Korek? Alor, e osi, ena bann minis ki fote, me zot zis step down kom minis, zot kontigne. Li, kouma dir, Morisien inn trouve, zot tou parey sa. Sa ki, Morisien, kapav ena rezon pou dir sa. Wi, wi. Me eski, zordi, eski lepep ena pouvwar, kan li'nn fini vot enn depite, eski ena pouvwar pou tir sa depite la? Sa, se enn bann gran drwa, trwaziem gro kiksoz ki nou ti bizin trouve apre eleksion zeneral, samem ki apel right to recall la. Right to recall. Nou resi konvink osi omwin lor la. Right? Aster bizin mazorite trwa kar, kouma ou pe dir, pou kapav inplimant sa. Me enn, le 2020 ki'nn reprezante. Le slogan ki'nn vinn popiler 2020, sete BLD. BLD. Nou apel li FLD, fouy li deor. Korek? Right? Me sa FLD la, ena enn signifikasion sa. Nou kapav donn li enn signifikasion demokratik. So signifikasion ve dir le drwa pou bann elekter fouy deor enn depite ki fane. Si ou'nn pran larzan enn madam, ou'nn pran li, ou'nn met dan ou pos. Pa zis lakour ki ou bizin ale. Elekter dan sa sirkonskripsion dir, hein, ou'nn fote, nou anvi tir ou, nou nepli anvi ou reprezant nou. Right? Misie la pa ti pou ankor depite si ti ena drwa pou vote zordi. Si ti ena drwa pou revoke depite. Me sa, se enn sanzman konkre. Mo pe dir ou, dizon, nou zis kanmem fantasme pou enn moman, alright? Le bon fantasme. Imazinn, dime, dan enn fron initer, lopozision parlmanter ek extra-parlmanter. Nou al dan eleksion, nou gagn eleksion. Pou mwa, seki mo ti pou kontan trouve, enn de bann premie mezir ki sa lopozision parlmanter, extra-parlmanter, li vini, avan eleksion, li dir, ala le sanzman konstitisionel ki mo pe amene, ala lalwa ki pou swiv li, ala li la, nou pe soumet sa o pep. Kan nou pran pouvwar, ala premie mezir ki nou pran. Premie mezir ki nou pou pran, se pou donn lepep pouvwar pou fouy noumem deor si nou fane. Kone ki ve dir sa? Kouma dir enn kart rouz. Me nou pe donn, se sa kalite zafer la ki nou anvi tande. Se sa kalite kiksoz la ki lepep Moris inn ariv, inn mir pou sa kalite sanzman la, aster. Li parey kouma an 1936, lepep Moris ki ti travayer angaze, ek bann dimoun ki sorti depi lesklavaz, ki bloke lame, lipie ti atase. Be, li ti ena enn aspirasion, enn parmi bann aspirasion, se pou drwa pou vote, kifer zis bann posedan kapav vote. Zordi nou bizin le drwa pou revoke. Ok? Sa se nouvo kiksoz. Se enn gran avanse, nou kapav dir, gro avanse, 20e, gro avanse. 21e siek. Absoliman. Me imazinn ou, right? Sa lopozision parlmanter la, extra-parlmanter, nou pran pouvwar. Right? Kisannla premie minis, tousala pou mwa segonder. Premie mezir, li dir lepep, mo pou pran sa. Ok? E lepep pou atann sa zour la ki pran sa mezir la. Right? Ki vot sa dan parlman. La, nou ena enn zafer konkre. Eleksion zeneral fini, nou ena enn zafer. La, nou kone, right, nou tir rezim o pouvwar. Be nou pa'nn zis ranplas enn latet par enn lot latet, enn nom par enn lot nom, enn lekip dimoun par enn lot lekip dimoun. Nou'nn fer enn sanzman ki pou benefik a diferan zenerasion ki pe vini. Right? Toutafe. Nou pe fer enn sanzman ki pou mark sistem politik pou 50 bann ane ki pe vini. Sa ki nou pe rode. Le moman zordi propis pou fer sa. Pa zis li propis, ena enn bezwin pou fer sa. Sistem la inn pouri, sistem politik inn pouri ar larzan, sistem politik inn pouri ar mafia, sistem politik inn pouri ar kominalis. Ok? Alor, mo donn ou trwa lexanp. Trwa gro lax, Ashok Soobron, nou'nn ariv 9 er dan lemision. Mo pou demann Shan pou pas enn ti video rapidman e par laswit nou pou fer enn dernie, nou pou rant dan laliyn drwat final pou lemision. Ena enn ti kestion interesan. Mersi Shan ki a la rezi e biensir nou pe retourn dan lemision. Ashok Soubron, ou'nn bros enn tablo extra large, mo kapav dir, de bann mezir, e tre pasione biensir. E mo pou rebondi par enn kestion ki mo panse li vinn rezwenn enn internot ki mo kamarad Danny Marie inn selekte, inn avoy mwa avek rezon, Nadim Doukan, ki, eski zot ena enn proze konkre pou partisip dan prosin eleksion? E mwa, mo pou gref a sa kestion la, Ashok Soubron, nou ena enn problem, Rezistans ek Alternativ, a mon avi, ena enn problem de tay, dou nou, a partir de la batay ziridik ki ena, mo kone pou klasifikasion kominal, anou dir Rezistans ek Alternativ, li form parti de sa blok de lopozision parlmanter la pou al dan lezeleksion, be Parlmanter, extra-parlmanter. Extra-parlmanter avek bann kamarad, kouma dir, LPM, Reform Party, An Avan Moris, tout lekip ki ena. Ki Rezistans pou fer an term de klasifikasion, parski si le sistem li touzour la, parski li ti la an 2019? Tre bonn kestion. Se enn kestion ki nou pe poz noumem. Me pou reponn a sa kamarad la, wi, Rezistans ena enn proze politik. Mo fek enimer le trwa gro soubasman de sa proze politik la. Ena so bann dimansion ekonomik, ena bann lezot dimansion ki mo pa ankor mansione. Mo pran trwa touzour la, zis pou sey explike. Wi, mo repons a sa kamarad la, wi, nou bel e bien ena enn proze. E nou kitfwa sel parti politik ki depi plizier lane ena enn proze dan domenn, apar nou bann kamarad dan bann lezot parti de gos. Ok? E, wi, kestion ki tou dimoun pe poze. Ou kone, se enn kestion kan Rezistans ek Alternativ, linn vinn porter d'enn konba, ok? Enn konba ki nou kapav dir inn koumanse depi zour Moris inn kree. Ok? Enn konba ki kapav inn koumanse depi zour ki sa premie zanfan ki ne dan dilo Moris, depi lor enn bato olande. Ok? Se premie Morisien ki ne, ena, kouma dir, enn mouvman permanan e perpetiel pou ki lom e lafam morisienn ne. Ok? E Rezistans inn vinn porter de sa konba la. E Rezistans, tou seki nou'nn fer, nou pei ne dan ladouler, douler. Ena bann moman penib dan nou listwar. Bann bagar, ou le dir? Plis, non, ena tou kalite. Nou sorti depi le sistem esklavaz. Lesklavaz. Lesklavaz, se laviolans. Ok? Bann zanfan ne par amour ou par fors. Wi. Ok? Donk, period Coulissy ti koumsa. Ok? Ti ena sa eleman la. E alor nou, seki enn Morisien ete, li enn prodwi de sa listwar la. Ek dan lepok kolonial, ti klas bann dimoun. Ok? Dan boukou pei o mond klas dimoun. Ok? Me okenn pei o mond, a nou konesans, pa'nn klas dimoun e itiliz sa klasifikasion la an term enn klasifikasion kominal, enn kategorizasion kominal pou bann bezwin politik, pou bann bezwin elektoral. Wi, wi, wi. Me alor, avan, ti ena klasifikasion. Ti ena slave, European slave ek free people. Apepre bann premie klasifikasion. Petet pou, an term, enn form didantifikasion, plizoumwin. Wi, sete enn melanz European, sete bann propriyeter esklav. Lerla ti ena esklav. Lerla ena free, bann ki, kouma dir, dimoun ki ne pa esklav oubien bann propriyeter esklav. Ok? Lerla nou gagn evolision sa bann kategori klasifikasion la. Nou gagn enn moman done, li evolie. Ziska enn lane, ariv 1900 kiksoz, inn koumans integre, ek enn tigit avan sa, letan nou gagn laveni de travayer angaze depi Lind. Lerla nou koumans gagn enn klasifikasion ki apel Indian. Wi. Ok, savedir li azout enn kategori dan sa kategorizasion Moris, li ti enn kategorizasion konpreansib, parski ena dimoun inn sorti Lind, inn vini, dakor? Wi, wi. Lerla kan inn met bann dimoun la, inn met Indians dan kategorizasion la. Place of birth, kouma dir. Wi, kan pei dorizinn. Wi, dorizinn. Ok. Lerla, ver lane, koumansman lane 1900, ena bann kategori la pa likes, lerla pouvwar kolonial inn met enn kategorizasion ki apel African. Wi. E rezilta sa klasifikasion la, ti enn ki montre problem enn sosiete esklavazis. Ok? Setadir ki boukou, boukou dimoun oubien bann dimoun ki pe fer sa klasifikasion la, bann enumerator, right? Zot inn record ki apepre 900 dimoun kiksoz ki klasifie zot kouma African. Right? Alor ki si nou pran le gro morso dan listwar de Moris, kan ti aboli lesklavaz, ti ena apepre 63 000 dimoun ki ti esklav. Ladan, lagrann parti vinn depi bann pei dorizinn afrikin. Ok, pa tou, me ti enn bon parti. Me lerla kan ariv sa klasifikasion 1900 la, nou trouv ki li apepre 900. Me sa, seki li ve dir, se le prezize, ok, anti-afrikin, le prezize petet rasis osi, ki'nn interiorize, hein, e ki reflekte dan sa klasifikasion la. Lerla pouvwar kolonial tir sa klasifikasion la. Ok? Lerla, apartir la, nou koumans gagn bann klasifikasion, Indian, right, ek lerla, apre li evolie, li koumans introdir le konsep de general. E me le general, seki apel general, ki vinn general population an 1962, li enn klasifikasion rasis preske, ok? Li apel blanc et gens de couleur. So definision dapre census de 62, li sa. Kouler de lapo, kouma dir. Wi, li blan, gens de couleur. Ek lerla, nou gagn dan sa 62 klasifikasion pei, popilasion an term indo-morisien. Wi. Wi, savedir li sorti Indian, lerla li vinn Mauritian. Indo-Mauritian. Indo-Mauritian. Savedir pei kouma dorizinn. Lerla introdir osi dan sa mem period la, la klasifikasion Sino-Mauritian. Ok? Ek sete trwa kestion ki ti poze an 1962. Lerla, li ariv, kouma dir, prosesis lindepandans pei, nou kapav dir enn tug of war ki deroule ant diferan lelit, nou kapav dir, ekonomik, e ki gagn tandans pou kominaliz prosesis lindepandans. E la, nou gagn enn intansifikasion kominalis, wi, wi, e nou gagn ki, finalman, introdir enn sistem politik dan nou konstitision, dan nou sistem elektoral, enn sistem kot non selman enn depite, li reprezant enn sirkonskripsion, me li osi reprezant enn kominote. Right? E pou sa bezwin la, inn diviz Moris an kat. E an 72, letan diviz Moris an kat, ena, sa fwa la, li nepli Indo-Mauritian, li vinn Hindu. Wi. An 72. An 72. An 72, introdir enn nouvo kategori ki apel Muslim. Muslim. Ok, li enn relizion, hein. Li enn relizion, me so definision konstitisionel, se pa relizion. Ok? Se way of life. Lerla introdir Sino-Mauritian. Sino-Mauritian, li enn kategori pei dorizinn ankor. De Chine. Ok? Lerla nou gagn enn general population ki, kouma dir, 62, kouma dir, sa kout la, li, konstitision dir nou, sa general population la, li sipoze sa ki pa dan Hindu, pa dan Muslim, dan sa trwa la, li klase laba. Sipoze li tom ladan, ok? Wi. E alor nou gagn sa 72, e prosesis lindepandans, kot bann zafer ti vinn bien kominal, ziska bagar rasial. E lerla nou gagn, kifer mo pe explik ou sa, parski pou konpran rezistans, bien sir, bien sir, hein? E nou gagn bagar rasial, e nou gagn nouvo mouvman ne, se MMM. MMM ne dan sa douler bagar rasial la, dan sa prosesis kominalizasion, prosesis lindepandans, e MMM ne lor baz enn slogan, la lutte de classe, pas la lutte de race. Wi. Ok? Ranplas la lutte de classe par la lutte de race. Tout enn zenerasion, nou kapav dir, dez ane 70, ader a sa mouvans la. Se la kot nou gagn, kouma dir, so form inpe pli larz, se le mauricianisme, ki pran, ki, kouma dir, vinn a la sirfas, vinn divan, divan, vinn enn moter de bann revandikasion politiko-sosial di pei, e ki osi sete enn reaksion a sa kominalizasion la. Ok? Alor la, sa kominalizasion la, inn kontigne, inn res dan nou konstitision. Letan ariv eleksion 1982, mo vinn lor la, la. Wi, wi. Letan ariv eleksion 1982, zenerasion MMM ki vinn o pouvwar dan eleksion. Ok? E zenerasion MMM, 60-0. 62-0, personn pa atann. Ok? Ek lerla, be, bann militan antikominal, bann dimoun dir, be, bizin tir sa sistem la. Ok? Lerla, MMM fer enn pa an avan, me li pa fer de. Wi. Li fer enn. Li tir klasifikasion kominal de la popilasion dan census. Right, mo ti anvi fer enn rektifikasion la, parski ena enn ta konfizion lor sa size la. Get sa, sa kat kategori ki ena dan konstitision pou le bezwin elektoral, ok? Wi. Sa kat kategori la pa definir kouma relizion, sa. Wi, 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 wi. Ok? Se way of life. Se way of life. Wi. Ena de ladan ki zot nom se bann relizion. Wi, dakor? Wi. Me li inportan konpran ki dan Moris, nou ena 50 relizion ofisiel. Korek? Wi. Alor donk, si ti fer enn klasifikasion relizie pou la reprezantasion, nou ti bizin 50 reprezantan. Dan nou parlman, ena 70 depite, donk 50 ti pou reprezant bann diferan relizion. Me se pa nou sistem politik, sa. Wi, wi. Ok? Alor, mem le sistem ki nou ena aster la, li pa relizion, li baze lor sa kat kategorizasion la. Alor, MMM tir sa kategorizasion la an 1982, kan li pran pouvwar, e an 83, ena enn nouvo census, bann census popilasion, li fer sak 10 an sa. 72, inn fer enn, eleksion 82, inn fer enn 83. Kan fer census, pena sa kestion la. Alor donk, mo pe anvi eklersi, se pa relizion. Deziem, mo pe anvi eklersi. Gros nians, wi. Wi, wi. Gros diferans. Deziem, se pa langaz. Ok? Alor, par exanp, ena sertin dimoun dan sertin milie politik ki equate bann repons ki dimoun done pou langaz ansestral, bann zafer koumsa, ki zot equate sa a enn kategori kominal. Azoute, retire, et cetera. Ok? Alor, li pa sa. Li pa langaz. Li pa langaz ansestral ki definir. Ou kone, si li ti langaz ansestral, ou kapav dir, wi, mo koz sa, oubien mo pa koz sa. Wi. Right? Ek lerla, sa kat kategorizasion la, kat kategori la, ki ena li, linn existe enn sel fwa dan listwar nou pei, sa. Zis pou resansman 1972, zame linn existe sa kat kategori tel kel avan 72, zame linn existe apre. Dayer, pa'nn update sa. Non, pena, inn aboli census parski zenerasion MMM, zenerasion lane 70, inn dir li pa bon pou nou pei. Li pa bon pou lasosiete morisienn ki nou fer sa. Nou bizin konstrir tou rises ki ena dan nou. E rezistans sa ki'nn fer, bizin dir ki apre 82, sa konba la inn kontigne. Li'nn kontigne par bann militan Lalit alepok. Wi. Right? Mo parmi bann premie zenerasion 1983, mo ti dan Lalit. Ok? Alor, lerla, nou ti challenge sistem la, nou dir nou pa pou klase, nou pou fer tiraz osor. Nou pa'nn deside kot nou ne. Wi. Right? Lesor inn deside. Alor, nou'nn fer sa. Mo'nn fer sa an 1983, mwa, mo'nn fer drawing of lots. Lerla, mo'nn met kominote kan mo ti poz kandida. Right? Sa inn arive ziska lane 2000. Lane 2000, mo ti ankor dan Lalit. Plizier bann kamarad rezistans zordi ti dan Lalit alepok, pa tou, me enn parti ti dan Lalit. Letan fer drawing of lots, tiraz osor, feu Youssouf Mohamed, wi, so planton, inn rant enn kes dan Lakour Siprem. Ah, interesan. Divan ziz Sitalsing. Li'nn dir, bann kategori ki nou'nn gagne, ki nou'nn mete par tiraz osor, se enn fraudulent declaration. Wi, wi. Ou pe konpran mwa la? Ok, wi. Lerla, inn ena enn kes dan Lakour Siprem. Ok? E dan Lakour Siprem, nou bizin reponn bann kestion ki konsern nou lavi personel, lavi prive, pou ki ziz Sitalsing desid pou klase. Si li Si li bon, si li bon, oubien pa bon. Ek ou way of life. Wi, non, si, wi, me ou trouve nou enn problem la. Gro problem. Savedir pou nou poz eleksion, pou nou poz kandida dan eleksion, ou bizin kone ki mo manze, wi, ki kalite linz mo kontan mete, ki ler mo leve gramatin, ki mo bros mo ledan, ki dantifris, anfin, mo pe zis fer li absird, hein. Ou bwar dite ou kafe. Wi, ou bwar dite ou kafe, oubien mo manz chana pouri, oubien mo pa kone mwa. Se konpletman depase sa, sistem. Wi, savedir pou servi ou pei, ou bizin rakont ou lavi personel aster. Alor nou la dan Lakour Siprem, ziz inn fer enn deklarasion absoliman interesan. Ziz inn dir get sa, lane 2000 sa, ziz Sitalsing. Li dir get sa, inn donn mwa, konstitision pe donn mwa enn travay ki mo pa santi mo kapav fer. Parski apre 40 an, sa lepok la, lindepandans, ena enn Mauritian way of life ki'nn devlope. E ziz dir get sa, enn dimoun ki Enn dimoun mizer dan kominote X, so lavi pa parey kouma enn gro risar dan kominote X la, dan kominote X la. Tout à fait. Me enn dimoun mizer, li kav, li leve gramatin, li pe trim so lavi, li enn travayer, et cetera. Li pa parey kouma enn miliarder dan komite X, dan kominote X. Alor, li dir, sa enn lot problem ankor. Ena enn, ena Mauritian way of life. De, ena enn diferans de klas, ok? E ziz dir koumsa, ala mo servi le mo ki linn servi, mo tande ki ena electoral reform on the cards, ok? E ki li pe atann ki sanz sa sistem la, depi lane 2000, ok? Pa'nn sanze. Rezistans ne an 2005, ok? Dan sa konba la mem. Non, me se bann zenes dan Rezistans, bann zenn aktivis, dir, get sa. Ziz, alor, wi, Ziz Seetalsingh, seki inn fer an lane 2000, li dir, get sa, mo trouve ena enn problem. Selman konstitision dir mwa, si ou pa pe kapav klas ou, ki mo pou fer? Konstitision dir, shall be regarded. Li dir, be lerla mo regard sa bann dimoun ki pa'nn klase la, inn met zot dan popilasion zeneral. Popilasion zeneral. Alor, lerla ti pran nou tou, ti met dan popilasion zeneral. Ok? Sete lane 2000. Lerla kan Rezistans forme an 2005, ok? Li challenge, kouma dir, lerla, dir, non, me si koumsa, be lerla, nou, zame nou klas noumem. Me ou pe dir nou klas nou, nou pa panse ki li bon politikman e etikman pou nou klas noumem. Deziem, boukou dant nou pa kapav klas noumem. Pa kapav. Bon, kone, avan mo vinn sa emision la, mo panse se pa mo bizin rakont ou mo lavi personel. Ou pe konpran? Wi. Ok, petet pa ler la. Kan ler vini, nou ava rakont nou lavi personel. Lerla, si Pravind Jugnauth kapav klas mwa, li ava klas mwa. Ou pe konpran mwa la? Wi. Parski zot bizin konpran ki ena boukou zanfan sa pei la ki pa kapav klas zot. Zot bizin konpran ki ena boukou zanfan ki pa kapav swazir ant zot mama oubien zot papa. Korek? Boukou dimoun krwar enn zafer fasil, enn zwe, sa pa enn zwe sa. Wi, wi, wi. Se enn kestion tre, tre profon. Wi, li enn zafer tre intim, tre emosionel, se ki personel, tre personel. Ok? Alor nou pa, alor donk, laklasifikasion, se anmemtan pou dekominaliz sistem politik, me se anmemtan pou rekonet seki sak Morisien ete. Nou seki nou ete. Dan nou ena tou. Right? Miltip e indivizib. Miltip e indivizib. Mo trouv enn bann kamarad resaman, kelke zour de sela, pe promouvoir le konsep de Morisien iniversel. Ok? Nou ena enn rises extraordiner dan nou, me pa vinn dir nou swazir enn ladan pou eleksion. Kifer mo bizin swazir, mo karikatirize? Kifer mo bizin swazir kategori mo pe karikatirize? Minn bwi, ek mo pa swazir, mo tir briani ladan. Ou pe donn nou enn fason pou get lesoz. Mwa e kontan manz minn bwi, mwa e kontan manz briani. Ou pou fer bann Mwa e kontan manz set kari. Right? E mwa e kontan manz kanji. Alor, ale, koumsa mo kapav dir ou. Ou pe get, tousala form parti de mwa. Alor, kan eleksion vini, ou dir mwa swazir enn ladan. Me ki kalite sistem politik sa? Alor, Rezistans inn vinn porter de sa konba la. Ok? Alor, ena kes Lakour Siprem. Si mo pa tronpe, mo krwar largiman pou pran le 7 septam. Le 7 septam, nou pe dimann ledrwa pou konteste zizman full bench Lakour Siprem. Pou al divan Privy Council pou dir ki zizman ki Lakour Siprem inn done pa bon, li bizin reget sa kes la e li bizin prononse dan le fon lor sa kes, eski laklasifikasion obligatwar de bann kandida dan leleksion, eski li konstitisionel, li viol seksion 1 oubien pa. Sa se enn premie kes. Wi. Ansam avek li, an paralel, ena enn deziem kes, enn deziem kes, zame inn vinn de lavan, kouma dir, a la sirfas. Parski premie kes inn predomine toultan. Aster deziem kes pe vini pou nou pe dir, eski le reze de bann kandidatir, eski li pa diskriminatwar anver enn sitwayin kouma mwa? Eski li pa diskriminatwar? Eski li pa viol enn diskriminasion? Lefet ki mo dir, mo pa kapav klase, eski sa pa konstitie enn diskriminasion? Lakour Siprem pou bizin deside. Se seki sou seksion 1 de la Konstitision. Seksion 17, sa. 17, sa, ok. Ok. Ah, seksion 16, 17. Ek lerla, ena lot, se, eski pa pe viol mo liberte konsians? Ok? Ena plizier bann, trwa seksion. Trwa seksion. Premie kes la, li lor seksion 1. Seksion 1. Pou dimann al Privy Council pou retourn li isi. Deziem, se lor diskriminasion e liberte de konsians. Sa, li ankor, li in shape divan Master and Registrar. E trwaziem, ena Nasion Zini. Leta morisien bizin respekte Nasion Zini. Pa vinn pe ale partou pe dir, be bann Angle pa pe respekte zizman Nasion Zini. Me tomem to pa pe respekte Nasion Zini. Si to respekte enn dimoun ki respekte enn ruling, enn pronouncement des Nations Unies, li ti bizin omwin amenn enn mini amannman konstitisionel pou permet bann dimoun poz kandida ziska ki li kapav amenn enn reform elektoral, oubien si li pa kapav, sa ki pou ranplas li ava amene. Ou pe konpran la? Me Pravind Jugnauth, li get tou bann zafer peti. Li pena grander. Ok? Alor la, li ena pou respekte Nasion Zini, li zis avoy promne. E mo etone ki bann dimoun, bann editorialis, bann opinion leader, bann intelektiel, les li traverse lor la. Li pa zis lakoz nou, nou bizin kandida, ena enn obligasion an drwa internasional. Bien sir, wi. Alor, li ena sa. Donk, si li pa fer li, nou, nou pe diskite aster o nivo rezistans, ki bann linisiativ politik nou pou pran. Ok? Lor sa size la, pou asire ki dan prosenn eleksion zeneral, pena sa dispozision la. Ena plizier linisiativ kapav pran, non, nou pe diskite la. Right? Aster, ou kestion. Si nou fer tou sa la, e nou pa'nn reisi. La question est amère, je sais, mais... Ya. Non, non, enn pilil amer, me... Wi, me ena enn kestion difisil ek penib. Parski nou, nou reprezant lintegrite de sa konba la. Nou vinn porter. Sa konba la, li ena valer pou, kouma dir, kat, sink zenerasion ki pe vini, sa. Seki ete enn Morisien. Ok? Lakestion se, nou amenn enn batay ki ti artikile tan lor plan ziridik ke lor plan politik, parski nou a la baz de sanzman konstitisionel ki ti amene an 2014, mini amannman la. Savedir, ena enn dimansion politik. Lakestion ki poze, se ki nou fer dan kad enn prosenn eleksion zeneral? Que faire? Que faire? Nou, nou anvi poz kandida, nou. Korek? Me a ki pri? Ok? Get sa, plizier dant nou, zame inn klas nou dan eleksion. Mo pa pou kapav klas mwa. Mo pa pou kapav, mo pe dir li for divan tou dimoun, mo pa pou kapav klas mwa dan sa kat kategori la. Korek? Ki pou fer li? A deport mwa? Pa vremem, mo pa kone ki lil. Ou pe konpran mwa la, mo pa kapav klas mwa. Alor, ki rezistans pou fer? Rezistans, se pa mwa. Rezistans, se pa X, se pa Y. Rezistans, se enn kolektivite. E se lakolektivite ki pou deside si rezistans, ki manier li pou align kandida, si li pou dan enn platform, pran lopozision parlimanter e extra-parlimanter, ki manier li pou align kandida. Ok? Alor, pa panse ki ena enn sel fason, ena plizier fason. Korek? Me se enn zafer an prosesis diskision. Dayer, inn koumanse semenn dernier, dan bann linstans di parti, pe diskit sa. E nou bizin deside ki manier e pou amenn sa konba la a bon por, e pou sanz sa gouvernman la, e pou gagn mazorite trwa kar, pou sanz konstitision, e kikfwa pou sanz sa osi. Alor, se enn gro challenge. Ena du pain sur la planche. Ena du pain sur la planche. Kouma nou pou dir, Ashok Subron, letan pas tre, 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 tre vit. Ou pa remark sa, ou le krwar? Ou pa remark sa, e enn diskision tre interesan, sirtou tre, tre pasionan, tre profon, tre pedagozik sirtou, e ena bann fe tre istorik ki ou'nn dir ki ti, mo panse ki li ti inportan ou explik li dan tou so detay. Par exanp, nou ena la jurisprudence, le jugement de juge Sitalsing, ki mo panse pou bann zenn osi, li tre interesan, parski li porter de bann valer ki zordi Rezistans pe kontigne inkarne. Nou ariv preske a lafin de lemision. Ena enn kestion ki mon ami, mo koleg Dani Marie inn avoy mwa, ki li a la rezi. Ena Winnie Antoine ki dir, kifer bizin zis enn lider ki fer premie minis? Hein, li dir, kifer pa nom enn premie minis apre eleksion an bazan lor nonb de votan ki li, bann vot ki li gagne? Enn kestion interesan, hein, de Winnie Antoine. Wi, mo krwar, si mo konpran exakteman seki sa kamarad la pe dir, li abitie lor paz Rezistans, mo konn li, mo dir li mersi pou so kestion. Me seki li pe dir la, li pou ekivo a preske enn eleksion prezidansiel. Ok? Oubien, wi, parski li, kan ou baz li lor vot, li ve dir sa. Wi, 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 wi. Oubien li ve dir, nou pran kandida ki gagn plis vot. Plis vot. Bon, deza, ena bann, ki mo dir, bann sirkonskripsion pa parey. Wi, wi, wi. Ok, alor, lerla, eski nou pou get le nonb de vot? Amwin ena enn redekoupaz, et cetera. Non, me le prinsip pa neseser. Me mo krwar seki li pe dir kapav adrese. Wi. Setadir, anfet, se enn lot bann katriem parti ki mo pa'nn vini taler la, mersi li pe donn mwa lokazion. Se ki manier nou diminie pouvwar Premie Minis. Premie Minis. Alor, le sistem ki nou ena, nou ena enn sistem ki nou'nn erite depi lindepandans. Westminster, wi. Kot Le pouvwar di Premie Minis, se enn pouvwar ki ti existe pou gouverner zeneral kolonial. Ou pe konpran? Wi, wi. Kan nou gagn lindepandans, enn bon parti sa pouvwar la, enn bon parti, pa total, inn vinn dan lame Premie Minis. Alor, li ena bann pouvwar, nou kapav dir, eksesif. E dayer, nou pe trouv so bann rezilta aster la. Dakor? Wi. Alor, donk, enn de bann proze de sanzman, se ki manier pou diminie pouvwar? Mo krwar sa se premie kestion. Apre, nou get Premie Minis, e anmemtan, nou kapav get anmemtan le de. Wi. Enn serten nomb bann pouvwar ki ena dan nominasion, komiser de polis, et cetera, nou, nou panse, e deza ena inpe lakorite lor la, ki, olie ki konsilte lider lopozision, ki reprezant enn lot la, enn bon parti bann Morisien, dan lopozision, wi, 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 ki gagn agreement de lopozision. La, donk, nou pe diminie pouvwar Premie Minis pou ki li pa desid tousel tou zafer. Alor, pou nou donn enn lexanp le pli daktialite, eski enn speaker dan Lasanble Nasional, eski selman, kouma dir, le Premie Minis avek lamazorite parlimanter ki bizin nom li, oubien li ti bizin gagn konsantman anmemtan lopozision, tom enn lakor? Me zot ena bann konsiltasion. Konsiltasion, konsiltasion ve dir avoy enn kout telefonn oubien fer enn sekreter telefone. Korek? Me pa neseserman pran an konsiderasion seki ou pe dir. Non, nou, nou pe propoz, bizin gagn lakor lopozision. Ok. Alor, nou pran pouvwar Premie Minis, nou amenn inpe dan lame lopozision. Nou pran pouvwar Premie Minis, nou amenn inpe dan kabine minis. Ok? Ou kapav, apre enn eleksion, nou fer li lot manier. Wi, ou ena bann parlimanter, bann parlimanter eli enn kabine minis, e enn kabine minis eli enn Premie Minis. Enn Premie Minis. Ou pe konpran? Me sa, tou lasosiasion fer sa. Ena bann mekanis ki kapav met an plas pou garanti. Me se la mekanis de baz dan ninport ki lasosiasion. Ek lerla pou diminie pouvwar, nou kapav diminie pouvwar pou donn pouvwar kabine minis inpe, inpe pouvwar kapav al dan lame parlman, inpe pouvwar kapav al dan lame bann komision parlimanter. Savedir nou kapav plas enn serten nomb bann institision piblik sou scrutiny. Dan boukou pei ena sa kalite sistem la. Wi, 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 bann parlimanter. Lerla nou kapav amenn inpe pouvwar, serten kalite pouvwar, a bann sitwayin. Savedir, eski, mo donn enn lexanp. Eski enn Premie Minis la, akler ki mo pe koz ar ou, li pe diskit ek bann Amerikin? Eski pou lwe enn bout later Moris, ki lalwa internasional inn dir vinn pou nou, savedir Chagos, eski pou lwe li 90 bann ane, 99 bann ane avek bann Amerikin pou fer baz militer? Get sa, 99 bann ane, Pravin pa pou la li, ni mwa. Ok? Ni boukou dimoun ki pe ekout nou aster la. Me sa kalite pouvwar la, sa kalite desizion la, ki angaz lape, ki angaz lintegrite teritorial. Ou le dir enn form de referendum? Biensir, li ti bizin pas par enn referendum. Alor donk, bizin introdwir demokrasi partisipativ, enn form de, inpe pouvwar ki Premie Minis la ena, nou bizin amenn li ver lepep, sa se enn lexanp. Wi. Ok? Lerla mo ti dir ou taler la, drwa pou revok depite, et cetera. Wi. Right? Alor, sa ki nou pe rode. Alor, kamarad Winnie, li pa zis enn kestion kisannla vinn. Nou, anfet, pe anvi deplas deba la. Ki serti nou tir X, nou dir nou pa le X, nou pa le Y, nou met Z, me tou le pouvwar ki santralize, nou met li dan lame enn kikenn ki sistem la kapav fer li vinn enn diktater. Ok? Nou bizin ki sistem la pa fer personn vinn enn diktater. E pou sa, vedir desantralizasion pouvwar. Sa, se enn proze de rezistans. Rezistans, bann kamarad ki'nn poz kestion, nou ranpli ar lide. Ranpli. Nou ena, kouma dir, enn debordman dide. Ok? E nou, problem ki nou, nou gagne, mersi. Dayer, petet enn ti anekdot, ou deza dir, si mo pa tronpe, enn lider de platform de lopozision ti dir, eski zot pa ti kone ki ena dimoun ki reflesi koumsa dan Moris? Kan ti ena enn rankont, ale, mo pa pou sit personn, wi, enn gran lider, ok? Wi. Li dir, anfet, li dir, li bien kontan ki ena dimoun ki reflesi koumsa. Li pa ti panse ki ena dimoun ki reflesi koumsa. Mo pa pou sit non, pou pa personaliz bann zafer. Wi. Wi, li vre, mo konfirme ki enn gran lider politik inn dir sa, ok? Bon, ekoute, nou anvi deba lide, ok? Nou dan enn moman kot nou kapav dir, MMM, Travayis, PMSD, zot pa dir zot inn disregard lapropozision ki Rezistans ek Alternativ inn fer ziska ler, me zot inn koumans inpe miz an mouvman zot partizan, sa ki pe deroule, pa plis ki sa. Wi. Zot pe fer miz an mouvman zot bann partizan ki, dan plizier eleksion, sa bann partizan inn akouto tire kont so kamarad. Sa ki zot inn fer. Zot pe fer aster la. Mo pa krwar li pou sifi pou asir sa de lobzektif la, setadir defet rezim o pouvwar ek mazorite trwa kar pou sanz sistem. E lerla nou pe gagn, kouma dir, enn tantativ pou sey, kouma dir, imit lopozision parlmanter depi bann extra-parlmanter. E mo krwar se pa labonn direksion pou pran. E bon, e nou, nou pe apel enn sirso, ok? E ki, kouma mo dir, se pa ler, kouma dir, nou pa kapav sanz rezim o pouvwar pou bann sanzman kosmetik, de trwa bann ti mezir. Ay, sa ti fer, nou, nou pa pou fer sa. Sa ti fer, nou, nou pa pou fer sa. Bann zafer koumsa. Le moman li kouma enn moman istorik kouma lindepandans. Setadir Moris bizin fer enn so. E li bizin fer enn bon. E li poz le jalon dan nouvo sistem, kouma eleksion pou fer, pou les 50, 100 an a venir, kouma Morisien pou viv, kouma nou pou regle nou relasion ek lanatir, ki manier nou pou deal avek bann drwa inportan pou lepep morisien, ki manier nou pou anpes mafia kontrol partou, ki manier nou pou anpes nou pei vande. Tou sa bann kestion la, nou bizin kapav adrese. Alor, lakanpagn elektoral ki pa ankor koumanse, right, e li bizin kapav adres sa kestion. Rezistans, get sa, les mo dir enn zafer, mwa personelman. Right, mo pa oblize kandida pou kapav amenn sa sanzman ki bizin amene la, ok? Si pou bizin mwa, mo parti dir mwa pou bizin fer X, Y pou sa proze sanzman la, mo pou fer li, right? Me mo pa oblize kandida osi, ok? E dayer, mo terminn lor la, si ou permet mwa. Rezistans, nou sel parti, sel, mo tann kikenn dir sa, non. Nou sel parti ki pa finn ena okenn lalians de bann parti tradisionel egzistan. Enn. E nou enn parti ki valer dizour, kouma zisteman ou'nn poz kestion taler, nou sel parti ki, depar lalign politik ki nou'nn adopte, pa pou kapav kandida dan prosenn eleksion zeneral, aler ki nou pe koze la. Donk, seki fer li vinn enn atou pou nou. Savedir nou pena enn vested interest personel dan sa zafer la. Ok? Nou pe milite selman pou ki nou kre enn nouvo Moris, nou kre enn lakaz, enn labita, enn larmoni ant dimoun, enn larmoni ant lanatir. Nou pei, nou zanfan kapav respire pou prosenn 50 bann ane. Nou pena okenn lintere, ok? Si mwa, mo enn aktivis la pou fer mo 40, 50, 45 an, mo aktivis, ok? Mo pena nanye, mo pena nanye de materyel, mo pena nanye ki mo anvi gagne, mwa, ok? Mo anvi ki mo bann konviksion politik, ok? E mo bann valer ki mo parti defann, li enn parti ladan ariv kapav realize apre enn prosenn eleksion. Li pou enn dram terib si nou gagn eleksion zeneral. Si Pravin regagn sa eleksion la, li pou enn dram terib. Deziem, si Pravin, rezim o pouvwar perdi eleksion, e la nou vinn fer enn ti sanzman kosmetik isi e la, be, li pou enn dram, li pou otan enn dram. Alor, nou ena enn lokazion istorik, mo fer enn lapel, hein, a tou bann dirizan ki nou'nn koz ar zot dan bann parti parlmanter, tou bann dirizan e bann manm dan bann parti extra-parlmanter, e ki pran lamezir de latas istorik ki divan nou. Ok? E mo krwar nou kapav fer kiksoz de spesial ki zame inn fer depi lindepandans. Le moman la pou fer li. Let's try. Let's try. Voilà le souhait et les derniers mots de Ashok Subron, membre du Comité national de Rezistans ek Alternativ, militan politik e sindikal, ki dir le souhait pou desinn le kontour d'enn nouvo Moris ki, ou kone, ou finn form parti dan tou bann mouvman ki depi 2020 finn kontigne mobilize, e biensir bann mezir ki ou'nn pran konesans, right to recall, drwa de la natir dan lakonstitision, reform elektoral, enn seri de remiz an kestion di sistem aktiel, baze pa selman lor bann mezir kosmetik, me lor bann mezir profon pou enn transformasion sosial, pou kapav kit enn eritaz, kouma dir Ashok Subron, pou les 50, 100 an, petet vwar plis, avek sirtou bann irzans klimatik e ekolozik ki nou ena. Mersi Ashok Subron pou pasaz lor nou plato. Mo panse ki ou'nn ekler bann internot. Mersi osi a Shan e Dani Marie ki ti a la teknik, osi Dani ki'nn pran bann kestion. Mersi osi a Steve, mersi osi a tou bann internot, bann fidel ki'nn swiv nou. Mersi pou zot kestion, pou bann komanter ki zot fer. Nou pa'nn resi pran tou, me petet enn prosenn fwa nou pou sey fer li. Nou retrouv ou prosennman pou enn nouvel emision de Nouvelle Maurice. Sur ce, bonswar e mersi osi a Stéphane Guya, nou kamarad ki donn nou koudme pou realiz lemision. Mersi, bonswar e a biento. Bye bye. Bye bye.